Аԥсны ахақәиҭтәра зиҭахаз ԥшьҩык Тҟәарчалаа рҵеицәа ахьынхоз ари аҩнаҿы дара ргәалашәара аҳаҭыр азы иаартуп амемориалтә бӷәқәа. Аҷкәынцәа абра зпатреҭ шәахәаԥшуа, ҩнык ҳаицыҩнан, 75 раахижьҭеи, ауаҩра злаз, аламыс змаз, аҭаацәара бзиа иалиааз аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьны иахьа дара ҳамам, аха абри аҩыза ыҟами, иҟазҵаз срыкәыхшоуп. Арҭ есымша ҳгәаҟны иҟоуп. Ҳҵеицәа ирықәымхашҭуа, урҭ ԥсӡам, урҭ ҳгәалашәонаҵы ахааназ ирықәым аԥсра. Иахьа ҳа ҳгылоу аҭыԥ аҿы, Абжьыуаа рымҩаду аҩны аномер 3-аҿы идәылҵит рыԥсадгьыл ахьчара ԥшьҩык ахацәа рԥар. Сара даараӡа исцәыуадаҩуп урҭ рыӡбахә аҳәара, избанзар, Абелов Аркади, Гәарамиа Автандили ҽнак ирыцҭахеит сашьцәа. Саргьы сгәы хьаауеит даараӡагь, аха сара сзыҳәан урҭ ԥсӡам. Избанзар, ирыхьчеит рыԥсадгьыл, иаҳзааргеит аиааира, ахьыԥшымра. Рымшра шәыцзааит, ҳҵеицәа, ҳашьцәа, шәагымзааит ҳадгьыл Аԥсынра. Аԥсны афырхаҵа Зураб Ҷолокуа, Леон иорден занашьоу Аркади Абелов, Оҭар Гергиа, Автандил Гәарамиеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларахьтәи афронт аҿы еибашьуан. Мшаԥы 2 рзы амемориалтә бӷәқәа раартра аибашьцәа руаӡәк Зураб Ҷолокуа имшира аҽноуп ианымҩаԥысыз. Аԥсҭазаара иарҭеит ажәлар рзыҳәан, Аԥсны азыҳәан, ахьыԥшымра ҟаларц азыҳәан, уи зегь ҳауны иҟоуп иахьа. Даргьы ирҭахын аԥсҭазаара гәыҷ, аха иҟамлеит, аибашьра захьӡугьы убриоуп, аԥсҭамхара ауамызт, иҭахеит ҳаҷкәынцәа. Абри рбароуп, аҿар изызҳауа рбалароуп, ҳаԥхьаҟа зегьы еилыркаауазароуп, ирдыруазароуп. Иагьа шықәса царгьы, шәышықәса царгьы, абарҭ рхашҭшьа ҳамаӡам, ҳгәаҵаҟа иҟоуп, хашҭшьа зқәым ҷкәынцәоуп, убырҭ ирыдгыланы иҭахаз зегьы убыс ауп ишроу, убыс иаԥхьаӡоит. Аибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз Аркади Абелови Автандил Гәарамиеи Дед захьӡыз абаталион аҿы еибашьуан. Жьҭаара 26 рзы еицҭахоит Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәраан. Оҭар Гергиа Маркулатәи абаталион аҿы дыҟан, дҭахеит ԥхынгәы 2, 1993 шықәса рзы. Зураб Ҷолокуа Тҟәарчалтәи аполк аҿы деибашьуан, аекипаж акомандир цәыббра 16 рзы Цагера дҭахеит. Аркадии Оҭареи ҭаацәаран, егьырҭ ҭаацәарамызт. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз занацәа, заҳәшьцәа, зыхьчаз ҳаҷкәынцәа хазынақәа, Аркади, Зураб, Герги ҷкәын рыцҳа, Авто лаша, ахәыҷқәа раԥхьа игылаз, ҳхәыҷқәа зегьы раԥхьа игылаз, ихәыҷы ихьӡ Дади ҳәа иаҳҳәон рыцҳа, Авто Гәарамиа, иабгьы дышхәыҷыз ашахт дажьхьан, иаргьы иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Иҭабуп идуӡӡан иаанхаз аҿар абарҭ ирыхьчаз, ирыхьчаны иҟаларц азыҳәан ахәыҷқәа, ажәҩан цқьахарц Анцәа сиҳәоит, агәабзиара шәыман Анцәа шәҟаиҵааит, абри сгәалашәаны иҟазҵаз иахьа. Урҭ рыԥсы ҭынчхааит, даргьы рыцҳала. Аусмҩаԥгатә аҿы ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Абраҟа наӡаӡа ибымоуп акәаԥ, ухәыцреи ухәаԥшреи еинеиԥшьалан, уан леиԥш угәыҵыхра ҭынч уарҵыслап, удгьыл аҿы ухы ушьала. Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәара ақәым, урҭ рфырхаҵара еиҵагылоу абиԥараҿы рзы иҿырԥшыганы иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.